Selamat pagi Bu, selamat pagi teman. Perkenalkan, nama saya Irma Manturwan dari Prodi D3 Kebidanan tingkat 1B. Baiklah, di sini saya akan menjelaskan tentang etika batuk. Yang pertama, saat kita hendak batuk, gunakanlah tisu untuk menutupi hidung dan mulut. Yang kedua, jika kita lupa membuat tisu, tutuplah hidung menggunakan lengan atas baju. Seperti ini. Yang ketiga, ketika batuk kian berlanjut, pakailah masker seperti ini, supaya saat kita batuk tidak mencemari lingkungan sekitar dan tidak mengganggu orang-orang sekitar kita. Sekian video tentang etika batuk dari saya. Terima kasih Bu, terima kasih teman. Selamat pagi Bu, selamat pagi teman.